Bukhuk Rahel Koloi on the stage. Chwng joto yapha khorop laiano, borokno teibo support khlai laiano, achukma dwklaikha, phiyaba borokno support khlaikha hwnkhe borokbo phan mano. Bo bo hai rwchapmungno tubui phaikha nokni bwskango naidi. Tangwi naisik phu. Mukumui de tongnai ba? He de. Naisiknai nono khwbo khwnanai. Do. So, musicians ready hwnkha hwnkhe bono logi rwui phadi. Let's welcome Bukhuk Rahel Koloi on the stage. Ekhe nono belai khe khwnathothok khe chwngno rwchabwi khwna rwkha Bukhuk Rahel. Phaidi, chini judges rokni khuktwi khe chwng kokthai boroni tamo tamo kwcharmung tong, kwcharjaknai tong, khwnai nalai sir oroni yaktwi khe chenglaiano. Rahel ni je rwchapmung tabuk ang belai kheno enjoy khaikha. Aboni bagwi ang nini bagwi. Tei waisa, haino hai. Thank you, sir. Sir kwplai. Sana kok se kwrwi kha. All right. Madam Torbala. Ang kisa audience rokni ayang bo naharwi naimani, chini takhuk Bisudev rwchapna kwrwng jotto sini o chini hasteo. Bo bini rwchapmungni puilani simi paithak jora bokhorok pakugwino paikha. Hwnkhe bwswk bo enjoy khlaikha. Au, Rahel, nini jakung, jaktwk jotto mwsabaikha, tai rwbo rwchapkha. Belai khe hambai nono, belai khe hambai. Tei bo bai khe nwng entertainer wngdi, nini bwkha haino chwng nango, jotto jaga thangwi mwkhang kwplai wngwi phainaijak. Thank you, ma'am. Sir Hemonto. Nwng oro competition o to bachakha. Rwchapmungni bagwi, mwsamungni bagwi ya. Hani bagwi rwchapro teisa control khlai rwchapdi. Nwng jeswk kaham khe rwchapma phano, mwsakha hwnkhe kisa dundrokna nango. Lengo, tai ragni no kaham khe jaga khiklai maya wngo. Abo icha khlai ya, abo mwsamani bwsak bupramani bagwi se. Abo nini bagwi ang ekta point rohorkha. Sob somoi jephru phano nwng rwchapna hwnkhe aswk ta mwsadi. Mwsanani phoro khe thwiyanai ni mwsadi, abo tikri. Rwchapnani phoro aswk phanwi ta mwsadi. Sir Satya. Ang bo Hemanta da bai mane mot kaisa no. Asole rwchapphuru kisa misa bwsak wngkodi, kintu abo hai khe mwsanani kole kok ya no, abo nwng khel narwkdi. Nwng teibo kuchugo kadi, chini dophani mung narwkdi, hambai. Sir Saroj Reang. Thaising ani kok duijon sigwi sai paikha, bai Turubala jakung jak mane kok kolwi ba tamo khe yak yak rwchabwi tong uansuk tong ta. Hwnkhe yang sir Hemanta bo sakha je bo samani ekdom soi kok abo je nwng mwsao thik no timing o mwsadi, jephru nini tei kaisa scale rok tamo danger phainai, sur danger phainai abono timing naisogwi mwsadi, otherwise thik no tongo. Tamoni khe o gan swnam phuru ang no main kokhai rimani, Surobi swnam tongo, hwnkhe Surobi no mosla rinai ang, bo Indian Idol manmani pore film khai phaimani, bukhuknwi movie o gan ang no swnam rimani, nwng abono same Surobi enjoy khaimai baksa no khaikha. Ang puila simi Indian, Tripura Idol cheng phrugo kaisa bwrwi naituk tongmani singer, female singer. Ani film ni bagwi already film complete, dubbing chole tong, shooting bo paikha, but replacement singer ang nango. Ang nono kok rikha, nwng Tripura Idol manthung maya thung, jodi Tripura Idol administration rok ano permission rikha, ang boro film o rwchap rinai. Thank you, sir. Congratulations, Tei kaisa, Rahel Koloi. Tei kaisa kok Rahel ni bagwi sana naimani. Gumoti o bini audition wngo, aro ang tongo. Bo puila phaiphuru bo hai tongmani. Tabuk bo mwsai tongo stage o. Mane overall borokni development wng tongo, stage performance khainani. Borok already ready. Jodi kunu kisu wng thangkha tini, ang to nini bagwi standing ovation rikha. Jodi kunu kisu wng thang phano bwkha bainani kok ya, mane abo kok sama se. Hwnkhe singer wngkhe bo stage performance khaina bagwi, entertain khaina bagwi onek kisu wngkha nango. Obtwi mwsamung rokbo nango. Aboni bagwi ang mane nini changes je nai tongmani, Tripura Idol je khai tongmani, obono kaisa manmung chini thani je norok obo hai khe lachiya kiriya khai stage performance khai tongmani. Ang teisa nini bagwi Thank you, sir. Thanks. Tai kaisa, tai kaisa kok. Tai kaisa kok. Rahel puila audition rwphuru bo ekdom maui tongo do. Kwbangma ang uskang YouTube rok bo search khainai kha. Bini rwchapmung boni je video twisa camera khai rwchapjak tongo. Maui no tongo. Bini loge guitar tam tongnai sobo jani tongo chwla khoroksa prai somoi no tamo. Sobo abo. Ani dada. To tongo oro? Kwrwi, okay, fine. Nwng aro bo maui no rwchabo ang follow khaio YouTube nini bo. Well done. Tabuk tophano nwng twrwk twrwk saka kai tongo. Bai khlai ta thangdi, chuguni tongdi. Well done. Kok saya hwnjaknai se buji kha de. Mwsajaknai rwchapmungno khe mwsaini rwchadi. Dukhoni rwchapmungno khe bui muktwi roi roi khe ma kwlainai jat khe rwchapdi. Sak sakno naikha hwnwi uansuk si rwchapdi. Kishore Kumar bo mwsai rwchabo. Boni khorang kuno disturb wngya. Bisudev Koloi mwsai rwchabo. Khorang disturb wngya. Jayanta Jamatia mwsai rwchabo. Khorang disturb wngya. Hai de ba? Yes, sir. Okay. Belai khe hambai chini.